Duhai anakku, jadilah pasir putih yang halusnya tidak musnah meski diinjak ribuan manusia. Jadilah batu karang yang bengal diterjang arus kencang. Jadilah rumput laut yang manfaatnya tak pernah hanyut. Jadilah ombak yang riak tak pernah sedikit pun tersedak. Jadilah gelombang sebagai tanda dunia masih berkembang. Laut membentang sepanjang angan. Samudra luas, ikhlas tanpa batas. Sauh berlayar jauh tanpa pernah mengeluh. Layar terkembang malam dan siang. Duhai anakku, jernihkan pikiranmu sebening air laut. Meski sampah merusaknya, air tetap berusaha bersih. Air tak bisa dibendung, gagasan tak bisa dihentikan. Asalah nyalimu, bak militansi ikan terus berenang tanpa henti. Teguhkan semangatmu dari masa depan penuh ketidakpastian. Hanya elan dan kegigihan yang mengantarmu hingga bahtera bahagia. Duhai anakku, laut ini warisan. Jaga ia sebagai sumber kewarasan. Kesadaran bahwa kita dibesarkan oleh cinta dan kasih sayang. Kelak, kau akan hidup sendiri. Anak laut harus sanggup berenang dan tidak tenggelam oleh perubahan zaman dan peradaban. Kelak, ayah bundamu tak bisa lagi menimang, timbang dan hitung sendiri segala kemungkinan demi kebaikan. Duhai anakku, kutinggalkan catatan ini sebelum batu nisan menuliskan nama ayahmu. Ingat dan camkan baik-baik, menyerah dan kalah bukanlah kita. Sepanjang fajar jingga dan senja masih menyala, di sana tetap ada bara. Ulin Yusron, Bajawa, 31 Juli 2020.